Ratu yang paramo kawi. Yen diamone-mone rasayang titiang tu jagadi mone panes baru kerasayang rekalaning di akhir tahun 2019 puniki Ratu. Rasa panas jroning ati Dan teko rasayang laris kadi panes puniki raso panes ri sajeroning ati melepak asap kadi badan ngantosang hujanan. Iyan indar kamayang laris ri sajeroning kena titiang waluyo kadi anak bedah ke punika wantah yang antiang toyo punika taler titiang kepanesan puniki wantah ngantiang hujan kesujatian nyane Ratu. Bola meja ya Iyan ning jani lantas kuning ayang titiang ri sajeroning bedak titiange waluyo kadi ngantiang guleme sane sawat joh pesan punika Ratu iri koreng langite puniki guleme Ratu. edan sidak pacang ngetisin. Uduh Ratu yang paramo kau. Iyan diamone rasayang titiang rikalaning titiang antosan gulem punika sanejo pidan ya sida lakar duwun ngetisin ada ana buku dewek titiang ni kedo masih sarning jagat puniki ane ado di jagat sekalo Ratu. Sidak pacang ngaedayo. Wih. Iyan ning sapunika raris pinunasan titiang wantah ngayowati mekejang punika wantah Ratu sane nyuwe caing pidan ya sido bakal ngainang dayuh pidan ya sido bakal ngainang tis selewireng daging jagat kiri-kiri Ratu. Menyiramen sedaging jagaya nawagan titiang Ratu yang widiwasa yan diamone makejang puniki kepanesan bin pidan ya presido raris sujane tun pacang nyiramin napiluir sane wenten ring jagate sane sampun ligir puniki kepanesan Ratu. mangdo gale
Duh nawegan titiang aratu sang Hyang Widi. Yen dia mone-mone kira sayang titiang makejang sarwo peranine. Tetanduran petanine makejang mati aratu. Bin pidan ya bakal gelis turun hujan. Para sider aris ngetisin, para sider aris mupu makejang yo sarwo. Tetanduran yo petani rikiring jagat ratu. Waras ratu suwe jane pinuna Dan yo bakal turun. Tuh, Dewa Ratu Agung. Aratu ida Sang Hyang Widi. Yen diamone kira sayang titiang kepanesan makejang. Ledangan emangkin suwe canin. Pinunasan titiang sane banget lungsur titiang majeng ring palungguh betare.